Sajeroning karya Tawur Agung Tribuana, Panca Walikrama saha Puja Wali, ring Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana ring Punduk Dawa Dawan Klungkung, kamargiang upacara nedunang Ida Betara Catur Parahyangan miwah Dadia Agung Pasek. Pamargin upacara puniki taler cihna karumaketan pasemetonan warga Pasek. Upacara nedunang Ida Betara Catur Parahyangan Pasek miwah Dadia Agung Pasek minakadi kamargiang antuk Ida Betara Catur Parahyangan Pura Ratu Pasek Besakih, Linggih Empu Semeru, Catur Parahyangan Pura Lempuyang Madya, Linggih Empu Geni Jaya, Catur Parahyangan Pura Silayukti, Linggih Empu Kuturan, miwah Catur Parahyangan Pura Punduk Dawa, Linggih Empu Gana. Maka catur Ida Betara Catur Parahyangan puniki minakadi Empu Geni Jaya, Empu Semeru, Empu Kuturan miwah Empu Gana, sane pinaka pandita empu sane masemeton, pinaka kawitan saha kasungsung antuk semeton Pasek sajebag jagat. Tiosan katur majeng Ida Betara Catur Parahyangan Pasek, upacara puniki taler kamiletin antuk 15 Dadia Agung Pasek saking samian wewidangan ring Bali kantos NTB. Upacara kadulurin antuk mendak Ida Betara Catur Parahyangan ring perempatan Desa Punduk Dawa olih 15 Dadia Agung Pasek, raris antuk sinarengan mamargi ngruruh utama mandala Pura Punduk Dawa. Manut Ketua Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Provinsi Bali, Jero Pasek Guru Wisnu Bawa Temaja, katedunangnyane Ida Betara Catur Parahyangan Pasek kantos ring Ida Betara Dadia, Dadia Agung Pasek wantah pinaka cihna karumaketan pasemetonan Pasek sajeroning ngremba pamargin karya agung puniki. Majalaran antuk karya agung puniki, para semeton Pasek majanten jagi sayan masikian, sapisanan pinaka sarana nyihnayang srada bakti ring kawitan saha sutindih majeng bisama kawitan. Majalaran antuk pamargin karya puniki kaaptiang prasida ngicen karahayuan saha kasukertan jagat. Kita dari keluarga besar Pasek se-Nusantara, jadi khususnya yang ada di Bali, melakukan kegiatan upacara nedunang Ida Betara dari Catur Parahyangan, baik itu dari tedun Ida Betara Empu Geni Jaya di Lempuyang Madya, kemudian Empu Semeru di Besakih, kemudian Silayukti dan di sini Empu Gana. Kemudian ada juga kita tedunkan juga dari Dadia-Dadia Agung di seluruh Bali. Jadi keluarga besar Pasek itu ada beberapa dadia-dadia. Seluruhnya sudah berada di sini dan juga panti-panti. Nah, maksud dan tujuannya itu supaya kita satukan tempatnya di Pura Punduk Dawa untuk kita lakukan piodalan besar Tribuana Panca Walikrama. Sadurung kamargiang upacara nedunang Ida Betara Catur Parahyangan miwah Dadia Agung Pasek, kadulurin antuk upacara mapapada ring utama mandala Pura Punduk Dawa sane kapuput antuk nenem pandita empu, selanturipun kamargiang upacara melasti ka Segara Goa Lawah, inggihan Ida Betara Catur Parahyangan Pasek wiadin Dadia Dadia Agung sane kairing antuk panyiuan semeton Pasek. Mapaiketan ring pamargin upacara puniki, kaaptiang prasida nyarengin ngaturang ayah, mangda karya prasida mamargi antar labda karya. Riasa miwah Artaya, Bali TV.